Wel chi gyfeillio oes y cynnes. Wedewch chi ni agor yn gwasanaeth ni fo'n emyn cyntaf ni. Emyn rhif 214. O gariad nam gollyngu o'r ffwysfa fenaid yn osydd. Yr ein i oes roddais cymer hi, a llawnach glanach fyth ei llu yn deigion dwfn a fydd. O groes a gwyd fy mhen yn awr ni feiddiaf ddeisif dochel fi. Ni fwria falchder boes i'r llawr, a thardd o'i lwch a gwridog wawr fy mythol fywyd i. 214. Mae'r darlleniad bore yma yn dod o Efengi Lyc, a dwi'n darllen o benod 8, adnodau 26 i 39. Hanes hwn ydy'r Iesu yn iachau y dyn a'r cythreiliad. A dwi'n darllen o Bible.net. Dyma nhw'n cyrraedd ardal Gerasa, sydd yr ochr draw i'r llyn o Galilea. Wrth i Iesu gamu allan o'r cwch i'r land, dyma ddyn o dref oedd yng ngafol cythreiliaid yn dod i gyfarfod.
Roedd y dyn yma ddim wedi gwisgo dillad na byw mewn tŷ ers amser maith. Roedd wedi bod yn byw yn nghanol y beddau. Pan welodd Iesu, rhoddodd y dyn sgrech a syrthio i lawr o'i flaen gan weiddi nerth i ben. Gad i lonydd i mi Iesu mab a Duw goruchaf. Dwi'n crefu arna ti, paid poentnyddio fi. Roedd Iesu newydd orchymyn i'r ysbryd drwg ddod allan o'r dyn. Ers amser hir oedd yr ysbryd wedi meistroli'r dyn yn llwyd, a roedd rhaid iddo gael ei warchod gyda'i ddwylo a'i draed cadwyni. Ond roedd yn llwyddo i ddianc o hyd ac roedd y cythrel yn ei yrru allan i'r anialwch. A dyma Iesu'n gofyn iddo, beth ydy dy enw di? Lleng atebodd, achos roedd llawer o gythreiliaid wedi mynd iddo. Roedden nhw'n pledio'n dair ar Iesu beidio gyrchymyn iddyn nhw fynd i'r dyfnder tywyll. Roedd cenfaint fawr o foch yn hori ar ochr bryn cyfagos. A dyma'r cythreiliaid yn pledio ar Iesu i adael iddyn nhw fynd i fyw yn y moch. Felly dyma'n Iesu'n rhoi caniatâd iddyn nhw. Pan ath y cythreiliaid allan o'r dyn a mynd i mewn i'r moch, dyma'r moch i gyd yn rhithro i lawr y llechwedd serth i mewn i'r llyn a boddi. Pan welodd yr rhai oedd yn gyfalu am y moch beth ddigwyddodd, dyma nhw'n rhedeg i ffwrdd a dweud wrth bawb. Ath pobl allan i weld drostyn nhw eu hunain, dyma nhw'n dychryn pan ddeithon nhw at Iesu. Achos dyna lle oedd y dyn, roedd y cythreiliaid wedi mynd allan ohono, yn eistedd yn dawel o flaen Iesu, yn gwisgo dillad ac yn ei iawn bwyll. Dywedodd y llygad-dystion eto sut roedd y dyn yng ngafel y cythreiliaid wedi cael ei ddau. Felly ar ôl hynny, dyma bobl Gerasa i gyd yn gofyn i Iesu adael, achos roedden nhw wedi dychryn am ei bywydau. Felly aeth Iesu yn ôl i'r cwch. Dyma'r dyn roedd y cythreiliaid wedi mynd allan ohon yn erbyn ar gael aros gyda go. A dyma Iesu yn ei anfon i ffwrdd a dweud wrtho, dos yn ôl adre i ddweud am y cwbl mae Duw wedi wneud i ti. Felly ffwrdd ar dyn, a dweud wrth bawb yn y dref am bopeth roedd Iesu wedi wneud iddo. Be am i ni blygu'n pen y mewn? A dwi'n ei diolch i ti am y darlleniad yma o'r ysgryth y sanctaidd a dwi'n sydd yn dangos i ni awdurdod Christ, sydd yn dangos awdurdod ar y ddaear. Wel, pob peth yn gorfod ateb i ti, a pob peth yn dod o dan awdurdod di. Pob peth yn y nef ac ar y ddaear. A da ni'n diolch i ti am hynny, a dwi'n diolch i ti bod ti wedi dŵad i'n hachub ni, i golchi ni lan ar drwydd o dy flaen di ac i cyfiawnhau ni ar drwydd. Gan nad allan ni cyfiawnhau ni hynny, ar drwydd ond bod ti wedi dod yn dy drigaredd, ac wedi gwneud dy hun fel un ohono ni ar drwydd, ond eto yn ddew ac yn ddyn, am ddirgelwch ar drwydd. Sut allan ni ddeall ni allan ni ddim? Mae'n ddirgelwch llwyr i ni. Ond dyna di reality ar drwydd. Reality y Christ, y dyn a Duw. Duw wedi ymgrawdoli. Da ni'n cofio hynny ar drwydd y sydolig ddod i fyny. A gair yn dod yn grawd at ni. Ni'n cofio hynny pob blwyddyn, ni'n cofio fod pob dydd ar drwydd beth wyt ti wedi gwneud. Dolig fel hynny ddim yn adeg unigol fel unigryw ar drwydd ni'n cofio denedigaeth pob dydd. A dwi'n disgwyl gofyn i ti agor yn calon ni am meddyliad i beth sy'n gen ti ddysgu ni heddiw trwy'r geiriau yma. Gan yn calon ni yn barod i dderbyn. Da, ni'n gweddio a dweud
Just am I ti'n neud hynny. A da ni yn gwahoddadwydd ysbrydlan i fod yma yn plîs. Ni fod angen caniatadau y gwahoddiad a rhywun y tu yma yn plîs. Da ni'n gwybod. Da ni jyst isio gwahoddadwydd ta waith. Ni'n gweddio hefyd adwydd am y rhai sydd methu bod efo ni heddiw dan brofedigaeth. Gweddio am arweladwydd ac teulu fens hefyd ac arwydd y rhai hefyd da ni heb sôn amdani. Ti'n gwybod pwy ydyn nhw? Wyt ti'n gwybod beth maen nhw'n mynd trwad? Wyt ti'n bod trwy'r un peth dy hun ar Iesu? Yn dy ddioddefaint. Ti'n gwybod beth ydy o i bod yn berson ar y ddeia. O peth da ni wedi profi, wyt ti wedi profi o'n blaen yn ei adw. Ac wyt ti'n dall yn seial o'n ni a o beth da ni'n mynd trwy. Arlydd ni'n gweddio hefyd am y teulu'r y hogiau ifanc neu cafodd ei lladd wrthos i heddiw adwy. Am brofiad erchill adwy a bod yn mynd trwy ddigon adwy. Ni'n gweddio am i ti i gysur yn nhw adwy. Dew sydd yn gysur yn bob achlysu adwy. Ni'n gweddio amdan. Ac adwydd, ni jyst eisiau gorffen y weddi yma trwy jyst cofio sut ti wedi dysgu ni adwydd fel ddisgyblion. Sut ti wedi o, gad i ni gyd wedi o. Ein tan, hwn wyt yn y nefn. Ti'n yn nefn. Fel y dynefnus. Fel y dewis. Isyn y nefn. Felly ar y ddeall. Dyna i'n heddiw i'n barod. A mae'na i ni bywyd. Fel y meddwl i'n bywyd. Ac arwain ni brofod i bywyd. Bydd yn warin i'n gran. Nes ein o ti wedi'i deyrnas. A'r nerth. A gogoniant. Yn oes oesol. Amen. Gawn ni'n ail emyn bore yma. 340. 340. O llefara a ddwynius. Mae dy eiriau fel y gwyn. Oll yn dwy'n i mewn dangnefydd ac sydd o anfeidrol fi. Mae holl leisiau greadigaeth. Holl syniadau crawd a byd. Wrth dy lais hyfrytaf tawel. Yn distewi a mynd yn mi. Dwed y bod yn eiddo i mewn llythrenau eglyd clir. Tor am heiaeth sy'n digysur, tywyll dyrus cyn bo hir. Rwy'n hiraethu am gael clywed, un o eiriau'n hir yn ei. Nes bod ofon di a Christ yn tragwyddol golli ei lle.
Felly, agos at y mic felly. Mae chi, mae mi ymddeheir eich chi bod yn gyfeillion fel dyd y ddawr y fan wyd, ond we'll soldier on, fel ma'n dweud. Os da chi, na mynedd gyda fi. Felly, o'n i'n darllen gyda'n dod yn o Liver Lake, a ni'n darllen penod 8 ynde, hanes am y dyn a'r gystadleuaid. A mae hyn yn dŵad, yn tydi, o ran cyfnod section yn y llyfr Luke, lle mae Luke yn cadarnhau awdurdod yr adlu Iesu. Yn tydi, mae awdurdod Iesu Grist yn cael ei gyhoeddi, yn tydi. Mae'n cael ei gyhoeddi dros y cyffeiliaid, dros afiechydym, o bod yn cael ei iachau, dros yr elfennau. Hyd yn oed, ydych chi'n cofio'r hanes, ynddo? Mae'r disgyblion yn y gwch yn tydyn, a mae'r storm yn codi. Ac mae pawb yn mynd i banig, a ble mae'r adrodd Iesu, gorwedd yn ffrynt y cwch yn tydi. A mae'r disgyblion yn mynd i banig, a deffro rabai, deffro, mae'n mynd i foddi. A mae Iesu'n codi, a mae'n tawel i'r storm tydi. A mae'n deud fan hyn yn adnod 24. Mae'n disgyblion yn gofyn i'w gilydd. Pwy ydi hwn? Pwy ydi hwn? Mae hyd yn oed yn rhoi gorchymyn i'r gwynt a dŵr. A maen nhw'n ei byddhau iddo fo. Pwy ydi hwn? Maen nhw'n gofyn. Di pwrpas yr hanesio yma, i bwriad nhw ydi i ni gael gwybod am awdurdod Crist, am ei nerth, ac am ei bwyd. Dyma beth ydi hanes y dyn ma'n gafodd i oredu ei achrau o'r cyllleiliau wedi. Lle dyn ni? Yn dderyddol, dyn ni yn ardal yn nhw Geraint. A be di hwn ydi ardal tir ar ochr dwyreiniol môr Galilea ydi o. Ar y ffin rwan rhwng gwledydd Israel a gwlad yr Iordon yn Jordan, y West Bank. Yn ein clywed lot yn y newyddion yn tydyn am y West Bank. O gen ni Gaza ar lan y môr a wedyn y West Bank yn y canol yn tydi. A mae rhan o'r ardal, maen nhw'n galw ar y pryd, y Decapolis, y 10 dinas. Dinasoedd paganiaid oedden nhw. Roedd y bobl oedd yn byw yma, maen nhw ddim yn Iddewon. A mae'n ei cliw amlwg i hynny yn yr hanes yn does. Bod nhw ddim yn Iddewon. A be ydy hynny? Wel, y ffaith bod nhw'n cadw moch. Os yr Iddewon byth yn cadw moch, na fos yn. A dyn ni'n clywed hanes y dyn tri yma. Y dyn ma oedd yn noeth. Ac oedd yn byw ymysg y beddau yn doedd efo'r meirw. Unwaith eto i'r Iddewon, beth aflan iawn oedd i rywun gorfod ymwneud neu cyffwrdd a chyrff marw yn de. Dyma chi gennych chi'r dyn ma oedd yn byw ymysg y meirw yn do, ymysg y beddau. Ac roedd o'n mewn poen aruthrol. Mae Marc yn deud yn ei hanes boi i ddisgrifiad o'r un digwyddiad. Mae o'n sôn am y dyn yn torri hi efo cerig yn tydi. Roedd o mor wyll. Roedd e'n gwybod mwy cadwyni amdano. Ond be oedd yn digwydd oedd oherwydd nerth y cyffredin ynddo fo, oedd o'n torri y cadwyni yma yn doedd ac yn cael ei yrru mewn i'r anialwch dan dylanwad y cyffredin. A dyma chi ddyn mewn dioddefaint aruthrol. Ac yn sydyn mae o'n gweld Iesu'n dod yn tydi.
A be mae'n neud, mae'n gweiddi nerth I lais. Gadilonydd I mi Iesu. Mam, y Duw gorucha. Dwi'n credu arna ti, meddwl fo. Paid poenyddio fi. Llais y cyffeiliaid ydi hyn. De, ynddo fo. Sydd yn gweiddi allan. Nid llais y dyn. Mae cythreiliaid yn tydyn. Hyd yn oed yn cydnabod awdurdod Christ. Maen nhw'n cydnabod ei arglwyddiaeth. Mae Apostol Paul yn deud hyn, mae pobl sgwennu at Timotheus yn deud fab anwylyd, yn deud fab mabwysiedig yn deud. Mae'n deud hyn am yr arglwydd Iesu. Mae fod i'r unig bennaeth brenin a brenhinoedd arglwydd yr arglwyddi. Mae'n dim adolyg yn dod I fyny, tydi, a falle glywed ni y geiriau yma o gychwyn Fengilig. Yr angel Gabriel yn deud wrth Mair, bydd yr arglwydd Duw yn ei osod I eistedd ar orsedd y brenin Dafydd, a bydd yn teyrnasu dros bobl Jacob am byth. A bydd ei deyrnasiad byth yn dod I ben. Mae cythreiliad yma, maen nhw'n dallt hynny, tydyn? Maen nhw'n dallt yr awdurdod sydd gan Grist dros nhw. A dyma Iesu'n gofyn i'r dyn, beth yw dy enw ti? A maen nhw'n ymateb, llen, legion, achos roedd yna lawer o gythreiliaid wedi mynd iddo fo. Dyma chi air Rhufeinig yn o'n i'n gwylio ddiweddar. Os da chi wedi, mae'n siŵr, da chi pawb wedi gweld o'r ffilm fideo, Liz Taylor a Richard Burton, Anthony Cleopatra, enwog, y ffilm mwyaf drud erioed ar y pryd, mae'n scenes chi'n cael y byddin Rhufeinig yn mansio, da chi'n gweld filodd o extras yn fo. A da chi'n cael rhyw syniad fan hyn, beth ydy llen go iawn, A mae hwn yn cael ei ddefnyddio fel disgrifiad cythreiliaid mae'n lot. Watch it, mae'n lot. Ddim yn yw'n o ddau, mae'n lot ohonyn ni. Llen ydyn ni, Ond be maen nhw'n neud? Maen nhw'n pledio efo Iesu. Yn tydyn, maen nhw wedi gweld yr arglwydd Iesu a maen nhw'n cydnabod ei awdurdod. A mae gen nhw ofyn ohono. A maen nhw'n pledio efo fo. Llaid dan gyrru ni i'r dyfnder tywyll. Gyrwch ni i'r moch fan draw neu, ar ochr y bryn. A mae Iesu'n rhoi caniatad iddyn nhw fynd allan o'r dŷ ac I mewn i'r moch. A dyma'r moch I gyd, be maen nhw'n neud? Maen nhw'n rhithro I lawr y llechwedd serth, yn tydyn, yn syth I mewn I lyn Galilea, maen nhw'n boddi yn fan hyn, tydyn. A mae dyn oedd efo cyffeiriad efo, mod I gweld hyn. Mae'r disgyblion oedd y cwch efo Iesu, mae'n thebyg, mae'n wedi gweld hyn. A mae'n dystion eraill, bobl eraill sydd wedi gweld hyn. Mae'r rhai sydd yn gwarchod y moch, Mae Marc yn deud bod yna rhyw 2,000 o foch I gyd, A chi'n mynd I dychmygu'r sefyllfa, Mae'r dynion yma, meindio busnes I hynny, dyma'r diethr yma yn dyfo mewn cwch, Ac yn sydyn, mae'r moch maen nhw'n gwarchod, maen nhw gyd yn mynd o'i coiau, maen nhw gyd yn mynd yn wallgo, a maen nhw'n rhedeg I lawr y bryn yn sydyn i'r dŵr. A boddi. So maen nhw'n mynd I esbonio hyn, tybed, I berchnogion y moch. Maen nhw'n gweld hefyd yn sydyn, y dyn y dyn gwallgo rwan yn ei iawn feddwl. A maen nhw'n rhithro I ffwrdd, maen nhw'n dweud yr hanes yn tydyn wrth bobl yr ardal.
Sut mae Iesu wedi iachau'r dyn yma. A sut mae'r moch wedi boddi. A mae pawb yn tynnu pawb yn brysio i'r fan ac yn gweld Iesu fan yn eistedd efo'r dyn yma. Rwan mae'n gwisgo dillad ac mae e'n iawn bwyll. Mae o'n gwisgo dillad ac mae o'n iawn bwyll. Dyma chi ddyn sydd wedi cael ei achub yn do gan bŵer Crist. Mae o'n gwisgo dillad ac rwan mae o'n ei iawn bwyll. Be di'w ymateb nhw? Sut maen nhw'n ymateb i hyn? Mae'r dyn yma wedi cael ei... Mae o'n iach eto yn tydi. Gret. Na. Mae'n gret yn ei ddyn. Beth yw ymateb nhw? Yn nhw ofyn. Mae'n ei dechrau. Beth yw hwn? Beth yw hwn maen nhw'n gofyn? Ni'n cofio pan ni dim yn hir iawn wedi dod y Gristion ac oedd y capel o'n i'n rhan ohoni. Gynnu nhw fatha oedd nhw'n gwneud bach o waith cynhadu yn y pentre ac y stad dau ac oedd ni'n mynd o gwmpas fan ac yn jyst yn rhannu yr efengil efo pobl jyst yn gwneud pwy oedd ni a yn y llall cocio dros falle ac chymod oedd hwn wedi denu sylw nifer y bobl ifanc yr ardal yn gyd yn gasglu o'n cwmpas ni ac oedd yn gwneud bach o sport, bach o gwneud hwyl a falle, ond oedd o'n dim i wedyn de. Ond ni'n cofio yna un hogyn yn arbennig. Oedd o'n gofyn mwy o gwestiwn yna lleill de. Oedd o'n beth am hyn, beth am y llall, beth am ysblygiad na. Falle, ti'n meddwl da. Ac oedd ni'n cael sgwrs reit difyr efo fo, de. Ac dyma'r sgwrs yn dechrau troi at dwi'n Iesu a pwy oedd a pwy ydi o, de, fod o wedi dod i achub ni o'n pechodau ni, de, fod o rwan wedi dod yn ôl yn fyw, mae o rwan yn eistedd yn y nefoedd yn tydi. A dwi'n cofio, oedd o'n literally llythrenol yn dechrau bacio ffwrdd, falle. Be di hwn, beth? Be di hwn? Gwyd nhw'n ofyn, yn doedd? Oedd gen y bachgen yma ofyn. Oedd o fatha, o'n rhaid i weird. I'n ffricio fi allan nhw efo sôn ma. A dyn ma, mi gerdd nhw'n ei ffwrdd, de. A mewn ffordd, dyma'r unig ymateb addas, sydd gen o gŵr a graig, pan maen nhw'n cael eu confrontio i cyflwyr eu hunain yn tynnu. Pan maen nhw'n cael eu confrontio gan wirionedd Duw, bod nhw angen cael eu achub. A dyna di ofyn. Dyna di braw, de. Mae diarhebion yn dweud hyn, lle diarhebion. Ofn yr arglwydd yw dechrau wybodaeth. Ofn yr arglwydd yw dechrau wybodaeth. A mae'r wybodaeth yn does. Bod ni'n bechadurus. Bod ni'n disgyn yn fyr o fedru cyrraedd safonau Duw. A bod ni gyd angen yn hachub rhag yn pechodau ni. Ond ni dyna di diwedd gwybodaeth nac ni. Mae'r gwybodaeth yna yn dilyn ni mewn i'r cam nesaf. Sef gofyn am ei feddeiant. Ac i dderbyn yn cyfiawnhad ne. A'r gras ne, de. Ac i ni ddod i mewn i berthynas iawn efo fo. Jyst fel y dyn, fel hefyd bod yn ein iawn bwyll. O'n i'n gweithio am Manceinion am blynyddoedd ac o'n i'n mynd i'r swyddfa o weithiau yr wythnos.
Bob tro chi'n mynd ar yr M56, o chi'n mynd heibio I lefydd fel Frodge, Warrington yn there, tro fan Warrington, ac yn e glamp lori mewn. Gweld o. Ac oedd o'n deud arno fo, Rhifeiniau 6, mewn giglamp weiriau mawr, for the wages of sin is death. But the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. A dwi'n cofio oedd un merch yn y gwaith, oedd un greid yr un siwrne a fi. A fi'n gweld y peth mae'n deud, have you seen that sign? He scares the living daylights out of me, meddwl hi. The wages of sin is death. O'n i'n dweud, wel, ond ti'n colli pwynt, nid dyna di stori cyfan at ni. Ti di anghofio dan yn y gwaelod, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. Mae Beibl.net, mae'r fersiwn yna yn rhoi mewn geiriau syml yn plaen, tydi, mae'r wolaeth ydy'n cyflog. Ydy'n cyflog mae pechod o'n ei dalu, ond mae Dyw yn rhoi bywyd tragwyddol yn rhad ac am ddim I chi, o achos beth wnaeth yn hardwyd ni. Iesu Grist. Felly, ar ôl hynny, dyma pobl ardal Geraint tydyn, dyma nhw, ar ôl holl beth sydd wedi digwydd, dyn nhw ofyn, a maen nhw gyd yn gofyn I Iesu a Dan, achos nhw wedi dychryn am eu bywydau yn dod. A dyn ni trafferth yn de, yw'r rhan fwyaf o bobl methu hyd yn oed dod i'r pwynt yma, lle maen nhw'n medru confrontio eu pechod, o'r syniad yn ffricio nhw allan yn tydyn. A mae'n well ganddyn nhw ofyn I Grist a Dan. A beth yw ymateb Iesu? Be mae'n dweud? Wel, dwi'n cofnodi ei eiriau, ond mae o'n mynd yn tydi. Iawn, mae'n mynd. Mae chi a brenhinwy, arglwydd yr arglwyddi. Mae holl awdurdod sydd yn y neb ac ar y dde wedi roi iddo fo, de. A mae'n dweud, ffan, Iawn gwthio I hun ar neb, nac ni. Iawn gwthio I hun ar neb. Mae'n un arall yn does yn y hanes yma. Un arall sydd yn erfyn ar Iesu. Paid a gadael. Paid a gadael ar dwi. Gai aros efo ti. Mae'n dyn yma. Oedd dan o'r ffrymder enfawr allan ni fyth dychmygu y fath dioddefaint a'r fath gorthrymder oedd o'n diodde. Ond rwan mae'n eistedd fan hyn, tydi? Mae wedi gwisgo ac mae wedi iawn bwyll. Mae eisiau dilyn Iesu. Lle bynnag mae Iesu'n arwain, mae o eisiau dilyn. A dim I ddod efo chdi, mae o. Ond mae Iesu'n deud, mae'n waith am ei ti, meddwl o. Dos di nôl adre I ddweud am y cwbl mae Dyw wedi dweud I ti. Dos yn ôl adre, tystio leitha amdanau. Dy gymdogion, dy ffrindiau, dy elynion. Dos I ddeud wrth nhw amdanau. A be maen nhw wedi mae'r arglwydd wedi gwneud dros y ti. Felly dwi'n mynd I gael efo hyn gyfeillion, ond just yn neges yn syml yn tydi I gofio I ni fod fel y dyn, y dyn holliach ne. I gofio be mae Dyw wedi gwneud dros ni. Ac I ddeud be mae eraill. Deud wrth eraill be mae Dyw wedi gwneud yn y bywydau ni. Ydyn ni fod fel y pobl sydd â gofal. A ni sydd wedi dig adael. Ond dyn ni fwynhau bod yn ei bresenoldeb o'n de. Ac yn eisiau rhannu
hynny efo pobl eraill a deud am ei ddeuoni. Nawn ni mynd ôl yn ni. Tri chant 96. Sicrwydd bendigaid Iesu yn rhan. Hyn ydyw ernest nef yn y man. A'r iachawdwriaeth prynu antawnaid, ganed yr ysbryd, golchwyd a'i waed. Ildion ddiamod, dyma fy hedd, allwedd fy nghysydd, Iesu a'i meir, aros a disgwyl bob dydd, lloni yng nghariad adlwydd y ffyw. Dyma fy stori, dyma fy nghan, canmol fy ngheidwad hawgar a glân. Dyma fy stori, dyma fy nghan, canmol fy ngheidwad hawgar a glân. 39. Bydd am i ni gloi trwy ddeud y gras. A sy'n hynny, Iesu Grist, a chariad Dyw, a chymdeithas o ysbryd glân, a bydd â gyda ni oll, yr awr hon, hyd beth. Amen.